Acara ini disponsori oleh Pamirsa, ring sajeroning utsaha nambakin pelalah COVID-19 antuk ngamargiang vaksinasi sayan raja kalaksanayang olih Dinas Kesehatan Kabupaten Bangli. Anut data Dinkes Bangli, vaksinasi booster ring Bangli kantos tanggal 19 Juli wau mamargi langkungang 70%. Kabid Pencegahan dan Pengendalian Penyakit P2P I Nyoman Sudarma maosang paiketan dane setata mautsaha antuk nincapang pamargi vaksinasi mangdane sida mungguh 80% ring panguntat Juli. Sajeroning manggih anceng 80% inucap, paiketan dane sadurungnyane marencana antuk ngicen vaksin majeng 300 diri rahina. Nanging ring pamargi ring lapangan wantah sida mamargi 300 kantos 400 diri. Puniki kapanggih sangkaning akehnyane krama sane nenten rauh ka pos vaksinasi sane sampun kasiagayang. Napi malih rasa gegiras krama antuk nyarengin vaksinasi mangkin sampun kirang. Manut Sudarma, puniki mamargi sangkaning kasus COVID-19 sampun nedunang. Lianan punika katarkayang sangkaning vaksinasi booster sampun nenten kadadosang prasarat perjalanan. Malarapan vaksinasi kaping kalih, krama sampun prasida maparikrama. Napi malih uger-uger sampun mawah indik prasarat booster. Asapunika taler saking 72 desa kelurahan ring Bangli, wenten kalih desa sane mungguh anceng vaksinasi pinih kidik, inggih punika wantah 40%. Maosang indik pangupaya antuk nincapang pikedeh krama, Sudarma nugesang paiketan saking Dinas Kesehatan wantah sida nglimbakang vaksinasi tur nyiagayang logistik vaksin. Ring sajeroning manggih anceng vaksinasi inucap, dahat kabuatang panyarengan kecamatan, desa kelurahan, miwah desa adat, mangda krama nyarengin vaksinasi ring pos-pos vaksin sane sampun kasiagayang. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.